Sedeo in biblioteca et vobis cum Latine loqui volo de rebus quae sunt in biblioteca. Primum quod est in biblioteca sunt scilicet libri. Hoc verbum vobis certe noto est. Sunt multi, multi libri. Sed commodo dicitur, eares in qua libri tenentur. Est verbum utile, quod invenitur apud Martialem in primo libro, nidus. Nidus, ut avium. Sunt etiam scalae, ecce scala, curat sunt scalae, scalae ad sunt ut ei libri qui sunt in summo nido facilius de promi possint. Hic sunt fauces. Per fauces transitur ad alios nidos. Praeter libros et praeter nidos in bibliotheca sunt mensae longae, mensae, scilicet, mensae, melius, et cellae, cur. Ut I homines, qui sunt in bibliotheca, ut videtis sunt multi, bene operam dare possint, operam dare, laborare, aut fortasse melius studere. Ut ego illic studio. Nunc non studio, quia nunc pelliculam vobis facio. Studere aut in studia incumbere, aut ad studia incumbere. Fortasse vos rogatis, cur hic nulli homines sint praeter me. Quia sero est? Sero! Est hora proecta. Oh, non habeo orologium. Est hora circiter decima. Quid aliud? Fortasse aliquid de libris addere possum. Sunt libri philologiae classicae, maximax parte. Nam sum in bibliotheca philologiae classicae. Hic sunt libri de lingua graeca e de lingua latina. Vidiamus fortasse libros Ovidii. Quaeramus Ovidii naso ubi es? Cicero Propertius Statius Vergilius. Bene, non inveni libros Ovidii, sed inveni libros Vergilii, vel melius Vergilii libros, et nunc videamus. Ecce commentarius, vel potius, commentarii de Aeneide. Sunt tria volumina, quia liber non solum liber dici potest etiam volumen, praesertim si eadem series est. Videtis, haec est series Cantabrigensis, Cambridge Greek and Latin classics, est series, et sunt tria volumina, quator, sunt plus quam tria volumina. Hoc verbum invenitur exempli gratia in ipso Ovidiu. Ubi loquitur de metamorphosibus, dicit ter quinque volumina, id est quindecim libri. Etiam loqui possumus de editionibus. Ecce Vergilii opera. Est editio editio textus tantum, id est hic est textus Latinus tantum, sine commentario,
praeter commentarium criticum. Et haec editio dicitur primaria. Commentarii et libri de Aeneide sunt litterae secundariae. Sed nesci unum hoc inveniatur in latinitate classica, sic nos nominamus qui germanici de his rebus loquimur. Scilicet primaea literatur, secundaea literatur. Infine, vobis aliquid monstrare volo? Ecce sunt editiones periodici cui nomen est Vox Latina. Vox Latina. Nunc inspiciamus in novas emissiones Vox Latinae. Nunc inspiciamus indicem. Vediamus. Tittiri, index. Oh, ecce. Es nomen meum et Stefani. Nam nos scriptimus Carmen una ad carissimum meum amicum Henricum, Haina Grombain. Qui etiam hic publicatus est, ille scripsit Carmen de scoparum arbore. De scopis, quid est scopa? Scopa est supellex quo pavimentum veritur. Et non pavimentum tantum? Sed scribit de scopis certis, de particularibus scopis, de scopis quibus calendaria, vel hypocausta, ut graece ipse Henrico scripsit, purgari possunt. Germanice dico Heizkörperbürste, der Heizkörperbürstenbaum. Vultis spectare alias pelliculas facilis latinitatis, alias pelliculas in quibus modo simplici latine loquor, idur sunt multae aliae, et multae aliae sequentur. Nexus sunt hic alicubi aut in descriptione. De bibliotheca hac tenus satis. Ut in nam vobis pellicula mea placurit, valete et bene dormiatis omnes. Incumbere id est... Sì.